A tena whakarongo mai ra. Ko te mea nui ki tēnei o ngā huihuinga, ko te tautoko me te manaaki i ngā tumuaki e hautū ana i ngā kura ā-iwi puta noa i te motu. Ā, ko te manaaki i ngā tumuaki te aronga nui. Kia tawa i nawa. I haramai au ki te whakaatu ki ērā atu kura-iwi o te motu i te ātaahuatanga o Te Tai Tokerau. He wāhanga noiho, he wāhanga iti noiho tēnei o roto i te rohe o Te Tai Tokerau, engari kei Waitangi nei te wāhi e pupuri ana i te mana o Te Tiriti o Waitangi me te Hakaputanga. Kia hoki anō ki te, ki te kaupapa o tēnei hui, oranga tumuaki, oranga kura. Nō reira, mā te manaaki i ngā tumuaki ā, e whai oranga ai te kura, ngā uri i roto i, te, i ngā kura, ā, tae noa atu ki ngā whānau, ā, te hapu, te iwi whānui tonu. Ngā whakangungu katoa kua whakarite mai, kura ā-iwi, e ko runga, e. Ā, tēnā pea ko taku kura i hono mai i te tau e 2019, nā reira he pēpi tonu tātou i tēnei tūāhua, otirā, tau mai a Karauna 20, 20, nā reira whakakorengia te roanga o te maramataka. Heoi, ngā hui i tū i tērā tau, tēnei tau, e, he mea nui te whakapakari i te kaiako, te whakangungu i te, te kura, anō nei te tiaki i tēnei momo te taha waiora, oranga, ngā āhuatanga katoa o ngā kura. Tuatahitanga tēnei mō ngā kura iwi o Te Tai Tokerau, kāore kua heke ki Rotorua, he pātata ki ngā kāinga o ngā kura iwi o Te Tai Tokerau nei. I karanga i te tau 2014, nā tētahi kaumātua o Waikare i karangahia Kia haramai ngā kura iwi o Aotearoa ki Te Taitokerau, ā, kua ea, kua tutuki tana moemoeā.